Við hittum stundir kertaljósi í tungskinni hálfmána Leyni regla tungu töframanna Ennþá ókunnug mysteria í loftinu Við ljóðahópurinn sláum á strengi Og í rýminu mill okkar verður til tónverk tilfinninga tjáð með orðum Hvert á fætur öðru þyljum upp okkar eigin persónulegu galdraþulu Smíðaða úr þremur skömmtum af okkar hjartans dýpstu rótum Tveim bútum af sál okkar, nokkrum dropum af hormónum, hver einasta uppskrift einstök, sum með adrenalín, endorfín, oxytocin, salt, tár okkar eða blóðið sem flæddi bros vöðvana sem við fjarlægðum úr líkamanum með nál og skrifuðum niður með nál og það vakti hjá okkur vímu líkt og nál þeirra fordæmdu Við erum hér undir kertabáli og stráum salti í sál okkar og hellum töfragumsi í höfuðkúpur og útkemur lifandi göldróttur drykkur sem breytir kössum í torfotar tilfinningaverur og við trommum upp taktin milli þagnar og ljóðs Þar til allar hömlur losna og hversdagur hverfur og við erum sem nýfætt, ósærð börn. Hlægjum og dáumst að tilvistinni líkt að þetta væri allt nýtt og spennand og gaman og við hefðum aldrei fundið tilfinningu sorgar heldur aðeins ást og umhyggju og gleði líkt og líf, líkam og sál okkar, allt væri gott og hreint og tært en ekki lokað og bælt og örum þakið. Við erum opin, grátandi af því það fallegt að vera til og af því að strákar og stelpur mega gráta og tala sálina saman. Og hjört okkar eru opin en ekki lokuð því við þurfum ekki að segja allt lokalæs og allt í stáli því það vill enginn og hefur enginn fokking sært okkur. Við höfum aldrei smakkað okkar eigið helvítis blóð og sársauka. Við höfum aðeins smakkað það ljúfa og góða í alheiminum. Eins og þegar foreldra okkar tók okkur upp og sneri okkur í hringi og kjössuð okkur og kúruðu af slíkri fokking einlægni sem við sýnum engum lengur. Nema kannski gæludýrunum og kannski vel heppnuðum elskuðum og kannski sérstaklega í dag því ljóðin okkar og traustið okkar og okkar hjartans innstu tilfinningar eru okkar fallegustu tungu málverk. Það sem við málum með tungum okkar og ljúfari en okkar erótískustu tungu kossar. Með elskuðum sem láta okkur líða líkt og við séum ómetanleg. Við séum það eina sem er til.